אן ענין שהזמן גרמא, וואס דאס איז דאך היינט דער קיימא סיהרא באשלמותא פון חודש אייר, וואס חודש אייר בכלל ווערט דאך אנגערופן בשם חודש זיו, וואס דאס באווייזט דאך דאס אויף אשלמותא אין דעם ענין האור, ביז וואנעט אז דאס שטייט ווי דאס איז אין לשון הקודש, ווערט עס דערנאך פון די שמות החדשים, אז יעדער טאג פון דעם פון דעם גאנצן חודש זאגט מען אויף אים אז דאס איז יום ראשון אין חודש זיו, און אזוי אויכעט אין די ימים שלאחרי זה, און דאס ווערט אזוי אויכעט גענוצט אפילו אין עניינים וואס זענען לכאורה ניט קיין ענייני קודש נאר ענייני חול, איז ווען מען וויל דערמאנען אויכעט דעם זמן, על דרך ווי מען דערמאנט דעם מקום, איז אז דעמאלט זאגט מען אז דאס איז יום מסוים אין חודש זיו, און אויכעט יעדער במקומו אין וועלכן ער געפינט זיך דערמאנט אויכעט דעם מקום, וואס דער מקום אין וועלכן א איד געפינט זיך איז דאך דאס חלקו בעולם, אויף דארטן דורכפירן זיין תכלית הבריאה שלו, וואס אני נבראתי לשמש את קוני, און דורכפירן דאס אין אן אופן אז זאל זיין זיו, אז זאל לייכטן דאס וואס ער טוט אויף, כלשון הכתוב והמשכילים יזהירו כזוהר הרקיע, וואס דאס איז דאך אויכעט פארבונדן מיט די גאולה האמיתית והשלימה, וואס דעמאלט וועט דאך זיין דער קיום בפועל פון המשכילים יזהירו כזוהר הרקיע בכלל ובפרט לפי הידועה המפורסמת אז יפוצו מעינותיך חוצה ברענגט גלייך די גאולה האמיתית והשלימה וואס דעמאלט איז די שלימות אין אלע זמנים און אין אלע מקומות פון המשכילים יזהירו כזוהר הרקיע, ובפרט המשכיל איז דאך דער פירוש בזה אז דאס איז דער מקור אויף שכל, כולל אויכעט שכל העיקרי וואס דאס איז דער שכל פון תורה, איז דאס איז דער משכיל אפילו פון שכל פון תורה, ווי דאס שטייט אין זמן ומקום, און דאס אויכעט פארבונדן מיט די מזמורי תהילים הידועים, דער מזמור פון פ"ט און דערנאך צדיק, וכמדובר כמה פעמים וואס דארט שטייט דאך דער פסוק און אויכעט מיטן המשך אז זאל זיין אמן ואמן, און דערנאך אויכעט דער מעשה ידינו כוננוהו אין קאפיטל צדיק, כמדובר בארוכה אין די ימים שלפני זה. צוזאמען דערמיט איז דאך דאס אין חודש זיו און די קיימא סיהרא באשלמותא על אחת כמה וכמה אז דער יום הסמוך לו וואס דאס איז דער יום י"ד בחודש איז דאך דאס דער יום הסמוך ממש צו יום חמשה עשר בחודש פון קיימא סיהרא באשלמותא, איז דאך פארשטאנדיג אז ס'דארף זיין אזוי בנוגע צו דער שלימות פון דעם יום שלפני זה ביתר שאת וביתר עז, וואס דאס איז דאך דער טאג וואס אידן האבן געמאכט א געוואלד, היתכן למה נגרע, בשעת אידן על דרך הרגיל דארפן מקריב זיין קרבנות, ובפרט דעם קרבן פסח, און ווי אזוי קאן זיין למה נגרע, אף על פי וואס זיי אליין האבן מקדים געווען אז לכאורה איז דא אויף דערויף די סיבה וואס מ'איז טמאים לנפש אדם, וואס על דרך זה איז דאך דאך אויכעט דער מצב פון אידן אין גלות, איז דאך כולנו טמאים מתים אנן, ווארום טאקע א יעדער איד איז חיים כולכם היום ביז חיים אין חיים נצחיים אן קיין הפסק בינתיים, אבער ס'איז דא דער טמאים לנפש אדם פאר די וואס זענען געווען אין דורות שלפני זה, אנהייבנדיג פון דור החורבן פון בית ראשון, ולאחרי זה דער דור החורבן פון בית שני, ולאחרי זה דער דור שלאחרי זה, וואס דערנאך איז געקומען דער זמן פון קץ, און אין דעם זמן גופא כלו כל הקיצין. און המשך זמן לאחרי וואס כלו כל הקיצין, וואס דאס איז דאך דער זמן אין וועלכן מען געפינט זיך איצטער, און מען געפינט זיך כמודגש כמה פעמים אלץ אין אן אופן משולש, אז דער יום חמשה עשר איז קיימא סידרא באשלמותא, און ער קומט בסמיכות ביום שלפני זה, א צווייטער טאג, וואס דאס איז דער טאג אז ס'איז ניטא קיין פארפאלן, וואס דאס איז דער ענין פון פסח שני, כפתגם הידוע פון נשיא דורנו, וואס פארבונדן מיט די גאולה האמיתית והשלימה, כמרומז אין שמו, און ניט נאר א רמז נאר א פירוש הפשוט כמדובר לעיל, און ער קומט זיך אין קביעות שנה זו פון שנת הגאולה האמיתית והשלימה פון שנת נראנו נפלאות, קומט דאך דאס בלויז אט דער קביעות לאחרי השבת שלפני זה, דעם הנה מתברכין כולי יומא, און אויכעט פארבונדן מיט די פרשיות וואס מ'האט געלייענט אין דעם שבת נאך פאר תפילת מוסף, און דערנאך אויכעט די פרשה וואס מ'האט געלייענט דערנאך פאר תפילת מנחה, וכמוזכר לעיל אין די התוועדות שלפני זה, וואס די שייכות פון די ביידע פון די אלע דריי פרשיות, סיי פון סיי פון די קריאה שלפני מוסף, וואס באשטייט זיך פון צוויי פרשיות, און דערנאך קומט די דריטע קריאה פון תפילת מנחה אין א באזונדער פרשה, האט מען דאך אויכעט די דריי פרשיות, וואס דאס איז נאך מערער מדגיש אז ס'איז ניטא קיין פארפאלן בנוגע צו אלע דריי בתי מקדשות, וואס דער בית המקדש ראשון איז דאך בפשטות דארף מען זיך ניט מפרש זיין וואו איז דארט שייכות די טענה ווי אזוי ס'איז שייכות די טענה אז ס'איז ניטא קיין פארפאלן במילא מוז מען אומקערן די אלע עניינים פארבונדן מיט בית המקדש ראשון, על דרך זה די אלע עניינים פארבונדן מיט בית המקדש שני, אפילו דער בית המקדש השלישי, וואס לכאורה איז דערווייל איז ער דאך בנוי ומוכן אויף לירד למטה אבער ער געפינט זיך נאך למעלה, און דערנאך דארף ער ערשט אראפקומען אין למטה, איז דאך אבער אמיתית הענינים, גלייך בצאתם מארץ מצרים האט מען גלייך געזאגט דעם שירת הים אין דעם המשך פון דער וואך פון דער וואך פון יציאת מצרים אין שביעי של פסח אין יום השביעי, און דארטן האט מען שוין געזאגט דער מקדש אדני כוננו ידיך, וואס דאס איז דאך פארשטאנדיג אז דאס מיינט מען די כוננו ידיך, מיינט מען דאס דער בית המקדש השלישי, האט מען שוין גערעדט וועגן דרוף, און גערעדט וועגן דרוף אין אן אופן פון שירה ושמחה אין שירת הים, וואס ביי שירת הים איז דאך געווען די גילוי פון אלוקות, עיניך רואות את מוריך, נאך מערער ווי ס'איז געווען אין זמנים אחרים, ביז וואנעט אז מ'זאגט אז ס'קומט ניט אט דאס וואס ראתה שפחה על הים, אפילו צו דער ראי' איז דאס שלא בערך מערער ווי דער ראי' וואס האט געזען א נביא און האט מפרש געווען דערנאך אז דאס איז דער ענין פון מרכבה מיט כמה וכמה פרטים, און דאס קומט אויכעט בהמשך וואס האט געזען א צווייטער נביא וואס ווערט אנגערופן על שם ישועה וגאולה, דער נביא ישעיה, די מרכבה וועלכע ער באשרייבט בקיצור בכמות, אבער דאס איז דאך כולל די כל הענינים וואס דערנאך קומט דאס אין נבואת יחזקאל, און אויף די אלע ענינים זאגט מען אז דעמאלט אפילו שפחה, וואס דאס איז דאך בכלל נאך נידריגער פון א מדריגת עבד, ווי על פי דין איז אז ס'איז דא די ענין פון עבד עברי, און דערנאך איז דא דער אמה העבריה, און דערנאך איז דא דער ענין פון אן עבד כנעני, און אין דרוף איז דא נאך א נידריגע דרגה, וואס דאס איז א שפחה כנענית, במילא און זאגט מען דא אז די שפחה כנענית, וואס סתם שפחה איז זיך זיכער כולל. שפחה כנענית, איז דאס וואס זי האט ראתה געזען בעיני בשר שלה, איז דאס נאך מערער אז אין אן אופן פון על הים, וואס דאס פארבינדט זיך דאס מיט עניינים פון עלמא דאתכסיא וואס דאס איז ים, און עניינים פון עלמא דאתגליא, ווארום דאס איז געווען דער ים סוף וואס האט זיך געשפאלטן און געהאט געהאט די תנאי מיט אים אז ער וועט זיך שפאלטן ביי קריעת ים סוף, וואס דאס איז נאך מערער פון דעם תנאי וואס ער האט געהאט בשעת נברא, וואס דערפאר איז דאך נבקע הים, ווארום משה רבינו האט אים געזאגט אז ער איז העכער פון דעם בריאת הים על ידי הקדוש ברוך הוא, קען ער אנזאגן און הייסן און אויספירן בפועל אז זאל זיין די בקיעת הים, און דערנאך ווערט עס אין אזא מין אופן אז דאס ווערט באוויזן צו עיני בשר פון א שפחה כנענית, על אחת כמה וכמה צו די אלע וואס זענען געווען אין יענעם מעמד ומצב, וואס דאס איז דער מעמד ומצב, דער ענין פון קריעת ים סוף איז דאך געקומען על ידי מסירת נפש פון נחשון בן עמינדב וואס ער איז געשפרונגען אין דעם נחשול שבים און דערפאר איז געווארן די בקיעת הים און קריעת ים סוף כמבואר אין מדרשים, און דאס ווערט אויכעט די הכנה פון הפך ים ליבשה, ווערט זיך די הכנה צו נהר פרת בנהר יעבור ברגל און נגלה ונשמחה בו אין דעם אייבערשטן עיניך רואות את מוריך בו בעצמותו כמדובר כמה פעמים איז די התחלה בזה און דער כח הזה על זה. איז געקומען דורך קריעת ים סוף, וואס דאס וואס איז געווען די קריעת ים סוף איז געווען דורך דערויף וואס א נשיא בישראל האט האט באוויזן דעם ביישפיל פאר אלע אידן, און נאך אים זענען אלע אידן געגאנגען אין ים ביז אפילו אויכעט א שפחה שבהם, על אחת כמה וכמה עבדים שבהם, אנהייבנדיג פון שפחה כנענית און עבד כנעני. על אחת כמה וכמה אמה העבריה און עבד עברי, וכמבואר בארוכה אין די דרושים פון דעם מיטעלן רבי'ן די אלע דרגות אין עבודת השם מיוסד אויף די מאמרים פון דעם אלטן רבי'ן בזה און די ביאורים בזה פון דעם שלשה אבות פון חסידות חבד דער אלטער רבי און דער מיטעלער רבי און דער צמח צדק אין די ביאורים פון צמח צדק, וואס דאס איז דאך אויכעט די ביידע נעמען סיי צמח און סיי צדק, איז דאך דאס שמו של משיח צדקינו, יבוא ויגאלנו ויוליכנו קוממיות לארצינו, תיכף ומיד ממש ביז אין אן אופן אז מ'וועט קענען גלייך זאגן נאך אין דעם המשך לדברים אלו, הנה זה בא ער איז שוין געקומען, און געקומען אין אן אופן פון רינה ושמחה, און אין אן אופן אז ס'איז ניטא קיין פארפאלן, וואס אידן מאכן דאך א געוואלד, ובמכל שכן וקל וחומר, מה דאך ביי די וואס האבן געמאכט די ערשטע טענה, די ערשטע מאל די טענה פון למה נגרע, האט זיך דאס דעמאלט גערעדט וועגן למה נגרע פון איין און איינציגע מצוה פון קרבן פסח, וואס אפילו אין די עניינים פון קרבנות איז דאך דאך אויך ניט געווען א קרבן בשלימות, א קרבן בשלימות איז דווקא ווען ער ווערט געבראכט אין בית המקדש וכיוצא בזה, וואס ווי דער רמב"ם טייטשט זיך אפ אין ענינים פון בית המקדש איז אויף להקריב בו קרבנות, און דאס איז דער ענין פון דער מצוות עשה, אויף מקריב זיין בו קרבנות, מה שאין כן דער קרבן פסח הראשון איז גאר געווען אין גלות און אין תכלית ירידה בגלות, וואס דאס איז געווען דער גלות אין מצרים, איז דארטן געווען דער ענין פון קרבן פסח, און נאך געווען דער ענין פון הקרבת פון הקרבת קרבן פסח דעמאלט, אויכעט מיט הזיית הדמים על המשקוף ועל שתי המזוזות, איז דאס געווען נאך ווי נאך איידער זיי זענען ארויס פון מצרים, און נאך איידער פרעה האט זיי ארויסגעטריבן ביד חזקה יגרשם מארצו. זיי זענען נאך געווען תחת שליטת פרעה און א שליטה מלאה, ביז וואנעט אז מ'האט געדארפט אנקומען צו פרעה'ן אז ער זאל זיי טרייבן, ביז וואנעט אז ס'איז געווען וואס האט דאס האט אויפגעטאן אז ביי אידן איז נישט געבליבן קיין איין און איינציגער איד וואס איז געבליבן אין גלות מצרים, נאר דעמאלט איז דאס אין דרוף ארויסגעהאלפן אויכעט וואס פרעה איז געווען בשלח פרעה את העם, אז ער האט ארויסגעשיקט כמה אידן פון גלות און זיי ארויסגעטריבן און זיינען געווארן בעלי חיים ביז צו חירות בשלימות. מה שאין כן לאחרי יציאת מצרים איז דאך דעמאלט געווארן כימי צאתך מארץ מצרים מיט א כ"ף הדמיון ווארום דאס איז מערער נאך ווי צאתך מארץ מצרים, מען דארף ניט אנקומען חס ושלום אז מען זאל א אידן הייסן ער זאל ארויסגיין פון גלות, נאר ער אליין מאכט דעם געוואלד כאמור היתכן למה נגרע און מאכט דעם געוואלד במכל שכן וקל וחומר, מה דאך אז אויף איין מצוה פון קודם מתן תורה און א קרבן אין וואס האט זיך אנגעהויבן פון א מצוה פון קודם מתן תורה און א קרבן אין ארץ מצרים און א קרבן וואס אנשטאט פון מזבח און קרנות המזבח איז געווען דער משקוף און שתי המזוזות פון יעדער אידישער הויז, ווי די הויז איז געשטאנען אין ארץ מצרים, און דווקא אין אט דער הויז האט געדארפט די הויז זיין בשלימות, און מ'האט גארנישט געטארט ארויסגיין פון דער הויז ואתם לא תצאו מפתח ביתכם עד בוקר, ווארום געדארפט זיין אין דערויף איז באשטאנען דער ציווי פון דעם אייבערשטן אז מען דארף בלייבן במשך שעות ההם דווקא אין ארץ מצרים, און אין ארץ מצרים גופא, אז מען האט דעם משקוף פון שתי המזוזות, און מען דארף זיי ערשט מאכן אז זיי זאלן ווערן על דרך פון קרנות המזבח און על דרך פון מזבח, און דערמאנען אז דאס אויכעט פארבונדן מיט מתן תורה, און והיו עיניך רואות את מוריך על דרך ווי ס'איז געווען ביי קריעת ים סוף און ביי יציאת מצרים, אז די קריעת ים סוף איז ראתה שפחה, און דערנאך פאר דערויף ביי יציאת מצרים איז נגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, און ווי דער רבי נשמתו עדן טייטשט אפ אז דאס גייט אויף כבודו ובעצמו פון עצמות אין סוף, און דאס איז געשטאנען אין געשטאנען אין אן אופן פון נגלה עליהם, ביז וואנעט אז מ'האט עס געזען אין א ראיה חושית, און דאס האט געזען יעדער איד און אלע אידן און די אלע הנלווים אליהם, אף על פי וואס דער צירוף צו נגלה עליהם צו אידן איז געווען אין דער דרגה פון א שפחה כנענית אדער אן עבד כנעני, על אחת כמה וכמה די דרגה פון יעדער אידן און פון אלע אידן, כולל בינתיים די דרגות פון עבד עברי און אמה העבריה, און ווי דערמאנט פריער וואס דאס איז אויך דא ביי יעדער אידן כמבואר אין די דרושים האמורים, און אט דאס פארבינדט מען אויכעט מיט פרשת אמור, וואס דא זאגט מען זיך אז אמור איז דאך פון אתם עשיתיני חטיבה אחת בעולם, איז אף אני אעשה אתכם חטיבה אחת בעולם, און מען ברענגט אויף דערויף די ראיה דערפאר וואס עס שטייט האמרת לשון אמור, און האמירך אויכעט פון לשון אמור, וואס דאס איז די שייכות מיוחדה צו די פרשה וואס מען האט ערשט געלייענט אין מנחת שבת, און די הקדמה לזה אין די קריאה פון די שתי פרשיות סדרה שלפני זה, וואס דאס איז אויכעט מדגיש דעם ענין פון שילוש, דער ענין פון שלשה, וואס דאס אויכעט פארבונדן מיט בית המקדש השלישי, און אויכעט מיט דעם ענין הצדקה, וואס זי פארמאכט זיך אויכעט איין און איינציגע זאך פון דריי זאכן, אז ס'דא דער וואס איז דער נותן הצדקה, און דערנאך איז דא דער מקבל הצדקה, און דערנאך איז דא דער עיקר, דער ענין מיט וועלכן מען מאכט די צדקה, וואס דאס איז א מטבע אדער א שטר וכיוצא בזה, ווערט דאס אויכעט דער איחוד און די שלימות אין דעם איחוד, ביז אין אן אופן פון א איחוד נפלא. ווארום דאס איז דאך א מצוה מלשון צוותא וחיבור, און א מצוה וואס זי כולל כל המצוות וכנגד כל המצוות, און האט א שייכות מיוחדה צו קיום המצוות בשלימות, וואס דאס איז דאך פארבונדן מיט בית המקדש השלישי, וואס דאס איז דאך פארבונדן מיט גאולה, וואס דאס איז דאך פארבונדן מיט מצוות הצדקה, וואס דאס איז אויכעט די שייכות מיוחדה וואס מ'טוט איצטערט גלייך געבן אויף צדקה און דערנאך בלי נדר צו מעריב אויכעט טיילן א מאמר פון חסידות וואס יפוצו מעיינות אין אן אופן פון הפצה, יפוצו מעיינותיך חוצה אפילו אז מ'רעדט וועגן דעם, על אחת כמה וכמה מ'האט זיך געלערנט חסידות אין די ימים שלפני זה, ובמיוחד אין אן אופן געלערנט חסידות מיט אן אופן של זיו, וואס דאס אויך אנהייבנדיג פון ראש חודש אייר וואס אויכעט געווען בקביעות שנה זו אין אן אופן משולש וכמדובר כמה פעמים, ועוד והוא העיקר, אז מ'האט תיכף ומיד על דרך ווי דערציילט אין תנך אז אין חודש זיו איז פארבונדן מיט בנין בית המקדש, האט מען נאך בהמשך נאך קודם תפילת מעריב און קודם החלוקה לצדקה, מער ניט ווי גערעדט וועגן דערויף, האט מען גלייך לא עכבם אפילו כהרף עין, ובפרט נאך אז מען רעדט זיך וועגן די שליחות פון צדקה ווערט גלייך מקוים על דרך פון מאמר רז"ל וואס צדקה עשה הקדוש ברוך הוא, ווי דער המשך דארטן אז דאס פארבונדן מיט ענין הגלות, קומט די צדקה העיקרית וואס עושה הקדוש ברוך הוא תיכף ומיד מיט יעדער אידן און מיט אלע אידן, און אין אן אופן אז ס'איז ניטא קיין פארפאלן, און נאך מער עס איז ניטא קיין פארפאלן ניט נאר בנוגע צו איין מצוה פון קרבן פסח, נאר ס'איז ניטא קיין פארפאלן חס ושלום פאר די טויזנטער און די קארגע 2000 יאר וואס אידן האבן ניט מקריב געווען קיין קרבנות בבית המקדש, און ווי זיך חס ושלום צו זאגן אז דאס גייט רחמנא ליצלן פארפאלן, נאר אדרבה נוסף אויף ונשלמה פרים שפתינו, וואס מ'דערמאנט זיך יעדער טאג דעם ענין הקרבנות, איז דאך דאס מער ניט בשפתינו, אבער ניטא דער ענין פון אדם כי יקריב מכם קרבן להוויה, און אז דאס איז פארבונדן מיט די עניני בעלי חיים בעולם הזה התחתון, און פארבונדן אויכעט ווי ביי יעדער קרבן איז אויך געווען די אלע דריי ענינים צוזאמען, דער קרבן אליין מן החי, און דערנאך אויכעט די מנחה שלו מן הצומח, און דער מלך על כל קרבנך תקריב מלך איז דאך דאס מן הדומם, און די אלע עניינים האט מאחד געווען יעדער איד און אלע אידן מקריבי קרבנות, און אט דאס גופא וואס אידן האבן דערלאזט אז זיי זאלן זיין א קרבן העכער קארגע 2000 יאר אין גלות, וואס דאס איז דאך א ענין פון קרבן שאין למעלה הימנו, קרבן איז דאך דער ענין פון מסירת נפש, ניטא קיין גרעסערע פון מסירת נפש ווי א מסירת נפש פון א אידן וואס האט ניט מבלבל געווען דעם גאנצן סדר השתלשלות אבי ניט צולאזן אז בנו יחידו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו וואס דאס איז יעדער איד זאל צולאזן אזא מין זאך אז דער אייבערשטער לאזט אים אין גלות און לאזט אים אין גלות במשך פון העכער טויזנט יאר, קארגע 2000 יאר, און לאזט אים אין גלות מיט אלע ענייני הגלות ווי זיי זענען געווען ניט איצטער געדאכט אין די דורות שלפני זה ובפרט דעם לעצטן דור לפני זה, און אפילו אז מ'האט שוין די מלכות חסד מיט אלע טובות גדולות וואס מ'האט די מעגליכקייט אויף לערנען תורה און מקיים זיין מצוות מתוך מנוחת הנפש והגוף ומתוך הרחבה לומד תורה מאושר און מקיים מצוות מאושר, ווערט דאס גופא די גרעסטע מעלה וואס קען זיין ביי אידן, וואס זיי האבן זיך ניט געמישט אין באלעבאטישקייט, וואס לכאורה צוליב דעם האט מען אנגעווארן רחמנא ליצלן 1900 יאר אין גלות, קארגע 1900 יאר אין גלות, אף על פי וואס דער אייבערשטער וועט זיי זיכער משלים זיין. און משלים זיין אין אן אופן אז אידן וועלן דאנקען דערפאר, אבער אין דעם דאנק גופא זאגט מען אודך הוי' כי אנפת בי, אז דאס ווערט אנגערופן בשם אנפת בי, און דאס ווערט אויכעט א טייל פון די הפטרה וואס זי איז פארבונדן מיט די גאולה האמיתית והשלימה, די הפטרה פון ימי הפסח און ימי הפסח עצמם, פון די אנדערע טעג פסח וואס ווערן אויכעט אנגערופן אנדערע ווייל אינגאנצן אנדערש פון די ימים ראשונים של פון די ימים ראשונים פון ימי הפסח און ימי חול המועד של הפסח און אפילו אנדערש פון דעם יום שביעי של פסח, ווארום ס'איז דער ענין פון הפך ים ליבשה פון שביעי של פסח איז דאס מער ניט ווי א דוגמא און א מעין, און דאס קומט ניט צו דעם אראנו נפלאות ווען ס'וועט זיין דער ענין בנהר יעבור ורגל שם נסמכה בו בו בעצמותו אין די גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו תיכף ומיד ממש, ובפרט נאך אז מ'האט דעם קיימא סיהרא באשלמותא, און דאס קומט אויכעט אין א המשך פון דריי טעג רצופים, אז פאר דערויף האט מען דעם טאג פון י"ד באייר, ולפני זה האט מען דעם טאג פון שבת, מיט אלע עניינים פארבונדן מיט יש שישים ריבוא אותיות לתורה, און עניינים פארבונדן פון אז א יעדער איד שטייט אין א מעמד ומצב ווי אנגעזאגט געווארן אין שלחן ערוך גיבור כארי, און דאס ווערט אויכעט נמשך אין די עניינים פון עולם הזה ביז עניינים פון זשארגאן ווי דאס איז דער אפטייטש פון לב כמדובר לעיל, און וואס אין דרוף גופא איז דאך אויכעט נרמז אז יעדער איד ווי דער רמב"ם פסק'נט אפ איז דער פסק דין נוגע בנוגע לפועל ממש איז אז לבם של ישראל איז אלעמאל וויל טון און וויל טון אין דעם אייבערשטנ'ס רצון און וויל טון אין אזא מין אופן אז דאס מאכט א שינוי און דאס מאכט איבער ניט כדעת הרעים אז קאן זיין אז אפשר האט דער איד אן אנדער רצון, זאגט תורת אמת אז ס'ניט אזוי, זיין רצון איז, און דער רצון פועל'ט אויף אלע שטרות שלו, על אחת כמה וכמה אז דאס ווערט א הכנה קרובה צו די נישואין תיכף ומיד ממש צווישן כנסת ישראל וואס דאס איז כולל יעדער איד און אלע אידן, מיטן אייבערשטן מיט כבודו ובעצמו בפשטות, און דאס ווערט אויכעט אין יעדער טאג פון ספירת העומר, זאגט מען זיך ניט יום שני ניט יום שני אדער יום שלישי, נאר שני ימים און שלשה ימים, אז מען האט א היינטיגן טאג האט מען שוין די אלע טעג וואס מען האט שוין געציילט אין די לילה שלפני זה. וואס אין דרוף האט מען זיך שוין אויכעט די אלע ספירות וואס מען האט געציילט אין ספירת החסד בשלימות און ספירת הגבורה בשלימות און ספירת התפארת בשלימות, און אויכעט די התחלה און דעם רוב פון ספירת הנצח, און מען שטייט שוין אויכעט אין תפילת ההוד ביז הוד שבהוד, וואס דאס איז דאך פארבונדן מיט ל"ג בעומר וואס כאן המקום להזכיר נאכאמאל וועגן די הכנות און מיט א אמת'ן שטורעם אז ל"ג בעומר בשנה זו, אף על פי וואס משיח קומט לפני זה, וועט מען מאכן דעם שטורעם בסיוע און צוזאמען מיט משיח צדקינו, וואס זיין הוד שבהוד על דרך הוד שבהוד פון ר' שמעון בן יוחאי, וואס יום שמחתו איז דאך ל"ג בעומר, און ער האט זיך מחבר געווען און געמאכט איין זאך, און געמאכט דאס אין אן אופן פון תורתו אומנותו, וואס האט אזוי אויכעט געפועלט אין דעם אידן ביי יעדער אידן און אלע אידן, ובפרט בדורנו זה וואס נשיא דורנו האט אויפגעטאן הפצת המעיינות חוצה צוזאמען מיט קביעות עתים אין נגלה דתורה, וואס דאס איז געווען דער אויפטו פון ר' שמעון בן יוחאי, איין זאך פון תורה אחת, פון נגלה דתורה און פנימיות התורה ובגלוי, און מען פראוועט אויכעט דעם ל"ג בעומר הבא אין שנת פון אראנו נפלאות בארצינו הקדושה צוזאמען מיט נשיא דורנו און נשיא דורנו בראשינו און צוזאמען מיט ר' שמעון בן יוחאי וכל התנאים והאמוראים ומתוך שמחה וטוב לבב אין די הכנות לזה. אנהייבנדיג פון די הכנה וואס מ'וועט איצטער געבן יעדערן אויף צדקה שליחות, און על דרך זה צו תפילת מעריב אויכעט אין מאמר אין פנימיות התורה פארבונדן אויכעט מיט נגלה דתורה אנהייבנדיג פון דער התחלה וואס שטעלט זיך אויף א מאמר רז"ל און א פסוק אין תורה תורה שבכתב און דערנאך אויכעט מאמר רז"ל אין תורה שבעל פה, און מ'האט די אלע זאכן צוזאמען ותיכף ומיד ממש נאך קודם ההמשך און נאך קודם מילוי השליחות פון אפגעבן די שטרות אויף צדקה, האט מען על דרך זה פון דעם לערנען דעם מאמר לאחרי מעריב האט מען שוין די החלטה בזה, און צו על אחת כמה וכמה די החלטה אז אידן האבן מחליט געווען אז עד מתי, און ס'האט געדארפט זיין כלו כל הקיצין כמה שנים לפני זה, איז א זיכערע זאך אז ס'קען נישט זיין רחמנא ליצלן נגרע, נאר דער אייבערשטער קערט אויף קערט אום וביתר שאת וביתר עוז די אלע שנות הגלות, און ביז אין אן אופן אז מען זאגט אודך הוויה, און מען זאגט עס אין בהקדמה אז מען קלאפט צוזאמען אידן ביז אויכעט אידן יהיו היום, כמבואר בארוכה אין דער הפטרה וואס דאס איז דאך פארבונדן מיט סעודתו צו דוד מלכא משיחא אין אחרון של פסח, אז ס'ווערט דער היינטיגער טאג ווערט ער דער יום האחרון פון גלות און יום הראשון פון גאולה האמיתית והשלימה תיכף ומיד ממש נאך קודם תפילת ערבית און קודם החלוקה לצדקה, און על אחת כמה וכמה די עניינים שלאחרי זה, ועוד והוא העיקר נשמות בגופים ונשיא דורנו בראשינו ובלי שום הפסק אין חיים נצחיים אן קיין הפסק בינתיים, צוזאמען מיט אלע דורות על אחת כמה וכמה פון דעם איצטיגן דור וואס דאס איז דער דור הגאולה, צוזאמען וואס דאס איז דער לעצטער דור פון גלות, האט מען שוין אריינגעשטעלט דעם א' אין אלופו של עולם, אין די ווארט גולה וגלות איז געווארן דער ווארט גאולה, און אן פשעטלעך נאר גאולה האמיתית והשלימה תיכף ומיד ממש און ממש ממש.